Tere! Mina olen Kätlin Vainola. Olen lastekirjanik ja juhendan laste lookirjutamise ringe. Mauruse kirjastuses toimetan ma algklasside õppematerjale. Ja olen üks 3. klassi eesti keele õppematerjalide autoritest. Meie Mauruse 3. klassi õppematerjalid on kõik seotud jutulinnaga. Ja kes on meie tegemistega tuttav, siis teab, et see oli juba nii ka 2. klassis. 3. klassis kõik tegelased jätkavad tegutsemist ja kohtame neid siis erinevate tööraamatute ja õpikute lehekülgedel. Eesti keele õpikute autorid on veel Heli Prii ja Kaja Kivisik, kes on tegevõpetajad Heli Paides ja Kaja Tartus. Aga täna räägime matemaatikaõpiku autori Regina Reinupiga. Regina, räägi natuke endast. Ja tere siis ka minu poolt, et Regina Reinup. Endast, mis ma oskan rääkida. Olen praegu Mauruses matemaatikaõppekirjanduse toimetaja ja kirjutan ka siia 11, muuhulgas siis ka 3. klassi matemaatika tööraamatu. See on tegelikult minu esimene matemaatika tööraamat. Ja oma õpetaja taustast võin öelda nii palju, et olen olnud põhikooli matemaatikaõpetaja üle 10 aasta, aga olen ka muusikaõpetaja, et mul on natuke selline humanitaarne taust. Ja võib-olla seda natuke ka märgata selle matemaatika juures. Aga kuidas see matemaatika tööraamatu ülesehitus on? Iga tunni alguses natukene on teooriat ja selgitusi ja siis on ülesanded. Ja selleks, et see tööraamat ei läheks liiga mahukaks, oleme me aasta materjali jaganud 3. Et meil on seekord siis sügis, talv ja kevad ja kõik katavad umbes 3 kuud. Aha. Aga kuidas see matemaatika tööraamat sündis, kuidas sa alustasid, mis sa mõttes oli, kui kõik algas? No kõik algas tegelikult, kui sa mäletad selle koosolekuga, kus me olime kõik autorid koos, ka teiste õppeainete autorid. Ja minu meelest oli see üks ütlemata hea mõte, et me juba algusest peale planeerisime, et need teemad kuidagi jooksevad õppeainest õppeainesse ja tegelased käivad õppeainest õppeainesse. Ja minul isiklikult oli muidugi väga hea see, et jutulinna lugemik oli juba valmis. Et siis, kui ma hakkasin oma matemaatikat kirjutama, siis ma vaatasin, mida jutulinna lapsed teevad. Metoodiliselt, mis on teistmoodi see, et meil algab nüüd korrutamine kohe sügisel. Tavaliselt see tuleb kas talve või kevade poole. Aga ma olen seda meelt, et 3. klass on selline klass, kus tuleb arvutamine nagu väga hästi selgeks saada. Ja selleks, et korrutamist ikka jõuaks õppida ja harjutada ja korrata ja veel õppida ja harjutada ja korrata, siis tuleks kohe sügisel alustada. Ja jooksvalt siis kodustes ülesannetes jooksevad need korrutamine, jagamine, liitmine, lahutamine kogu aeg läbi. Ka siis, kui tuleb näiteks geomeetria ja muud teemad. Aga kuidas see tööraamat üles ehitatud on? Et nädalapõhiselt või mismoodi? Minul on nagu kuupõhiselt teema, et sügisel hakkabki pihta, september on korrutamise teema. Siis tuleb jagamine, liitmine, lahutamine. Ja me oleme vaadanud ka kooli vaheaegasid, et no me kõik, kes on koolis õpetanud, teavad, et ikka viimased päevad enne koolivaheaega väga tõsist õppetööd ei ole, et seal on selliseid nipiga ülesandeid, siis on niisugust üldist kordamist. Ja peale kooli vaheaega, kui on eelmine teema võib-olla meelest ära läinud, siis on alguses natuke lühidalt kordame seda, mis oli enne vaheaega ka, et saaks selle hoo sisse. Aga üldiselt on ikka teema ja kuu. Aga üks asi, et siin olete kohe tehes mõelnud selle peale, et õpetajal või õpilasel on varnast võtta kodused ülesanded on eraldi lõpus välja toodud, et iga õppetund on paaris lehel ja iga paaris lehekülje kohta on siin taga siis üks 4. lehekülge on siis just selle teema juurde sobivaid koduseid ülesandeid. See natukene harjutab ka õpilast iseseisvaks, et ta juba teab, et vaatab, mis me täna koolis tegime ja kus siin taga siis on see kodune ülesanne. Pildid on siia joonistanud Elina Sildre, kes on joonistanud üldse kõik meie jutulinna õppekomplekti pildid 2. ja 3. klassis. Et Elina pildid vahelduvad siin fotodega, et
siin on ka siis kas see mõte, et on seos jutulinnaga, aga seos ka päriseluga, jah? ja loomulikult, kui alguses ma käsikirja kirjutasin, siis mul oli mingi pilt silme ees, et mis seal peaks toimuma. Ja ma tegelikult andsin ka kunstnikule vabad käed juba kujundajale, et kas jääb sinna siis mingi foto või tuleb pilt. Aga on sul mõni näpunäide õpetajatele, kes selle materjaliga tööle hakkavad või juba töötavad? Loomulikult õpetajal on omad kogemused ja kindlasti ka mingi omad lisaülesanded, sest et ega ühele paaris leheküljel on ikka üsna raske paigutada nii teooria kui kõik võimalikud ülesanded. Et alguses ma mõtlesin, et mis kõik siia saaks panna ja siis vaatad, et see lehekülg on nii väike. Aga niisugust fantaasiat ja mõtlemist, ma arvan, et see õpik nagu soodustab. Ja siis vaba mõtlemist. Sest ma usun, et matemaatika põhikoolis ja eriti algklassides ei peaks olema niisugune kuiv ja tuim õppeaine, vaid ta peaks olema niisugune just arutelule ja mõtlemisele kutsuv. Aitäh sulle, Regina! Ja Mauruse 3. klassi õppematerjalide töökavasid saate uurida ja uudistada meie koduleheküljel. Soovime teile toredat ja lõbusat kooliaasta jätku. Aitäh!